Raja nami, alualuan damang ma tu amanta raja na soripada, amang na liat na lolo, inang na raja na maraboru, situan na torop. Mauliate ma amang. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Pardomuan ni aek, parsirangan ni jolma tu tano parserahan on. Na mandompak Tao Toba, manundalhon dolok. Padamang ma di hami gondang mula-mula, las padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang. Anggiat ma ni Amanta na martua Debata di parumatanggaon ni anak nami dohot parumaen nami. Asa na gabe anak na mabiar on ida Jahowa di tonga-tonga ni masyarakat, na lungun ma di Tuhan. Na gabe sitiruon on tutu tiruhonna tu joloan ni ari on. Na boi antong podaan jala ro antong mamodai anakkon nami on. Asa situban laklak, situban singkoru antong di dolok ni Purbatua. Di hita di ulaon na on, asi ma roha ni Tuhan. Sai situban anak, situban boru ma nasida na dua. Dongan nasida ma sahat tu na saur matua, sitongka ma pangarantoan na hita. Padamang ma gondang simanimani. Asa sitorop ma dangkana, sitorop ma nang rantingna, rubung ma dohot bulungna. Gabe antong amana, gabe anakna, gabean ma boru, bere, ibeberena dohot simatua ni boruna. Padamang ma gondang ni sitorop, pomparan i ma baen. Mauliate ma pande nami. Asa liat ma gabe, liat ma nang parhorasan tu Amanta na martua Debata. Didok hata ni natuatua, binuat ma antong tano liat bahen pinggan pasu. Hami antong mangaliat, Debata ma anggo na mamasumasu. Asa gambir do sian Dairi, demban do sian Angkola. Di bibir ma antong daina, di tolonan ma anggo tong tabona. Patindang panaili ma antong i, sipaneang holiholi, sipaulak hosa loja. Amang pande nami, asa mangaliat hami. Asa liat panggabean, liat parhorasan tu Amanta na martua Debata. Bahen ma antong di hami gondangna. Arang-arang Dairi ma baen. Uluhon ma i jolo. ma na denggan. Jadi asa masialophalopan hita, huhut pasahathon ma na uli sipasohan ni anakhonta. Molo hamu boru nami annon pe. Jadi maju ma jo tu jolo dua langkah pengantin. Uangnya tadi mana? Nah. Oke, amang parmusik nami. Ya, ada apa tuh? Alai songon na tingki nami laho pasahathon silas ni roha ni anak dohot parumaen nami dohot meme na uli dohot meme na denggan. Marhite uninguningan on. Marhite uninguningan on. Silas ni roha nami. Asa hubereng hami meme na uli di anakhon nami on. Bahen ma laguna, Anakhonki do Hamoraon di Ahu. Songon i ma di anak nami dohot di parumaen nami. Na palas rohamu na boi tarbahen ni oma, bapa dohot angka amangudami na mudaan. Asa didok natuatua ma, asa tintin na tinopa ma. I pajolo muat dari kau. Hot do hamu disi amang. Na ro hu tanganmi, angka amangudam dohot angka abamu na adong di Bangkabon, las ma roham. Parhasean ma tu na dengganna, tarlumobi do di parhasean na tu. Asa didok natuatua ma. Tintin ma na tinopa, golang-golang ma bahen lambungna. Songon i pe na tarpasahat ni silas roha ni anak natorasmu, sai Debata ma na mamboan hita. Boha, andorang so sahat tu amangborunta, marembas do hita. Nga sahat di holan i, ahu pangidoan rohangku na ina. Tu borunta ma. I do, ba unang nusuk pake hamu ahu da. Jadi, ma jala ro. Jadi, di hamu da jadi amangboru nami. Pasahat hami ma tong partingkian on. Mauliate ma tadokkon tu Amanta Debata Pardenggan Basa i, siala asi dohot holong rohana dilehon do di hita marhahipason. Di ari na uli dohot di bulan na denggan on, marlas ni roha hita. I ma di siala na manjalo pasupasu parbagason do lae nami dohot inang laho nami, sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Di siala i, di hamu pengantin baru, sai anggiat ma gabe keluarga na berbahagia hamu. Keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi, dison hami ro do boru sian somba Debata, boru, bere dohot ibebere. Jadi, naeng manortor ma hami. Songon hata ni situatua ma dohonon nami, tu lae nami. Tubu ma tambisu di holang-holang ni huta. Sai tubu ma anak dohot boru, donganmuna saur matua. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do sian tua, horas ma hita diparorot. Amang, imana nami, baen hamu tolu lima. Asa mangali, asa husomba hami hulahula nami. asa aha, marjoget hami. Gabe, gabe. Baen hamu ma pinawa tio tubaen tu panuhatan. Baen hamu ma sitio-tio. Sabar do parmusik, aga musik musik nai. Dao. Boha di hamu angka amangboru nami, sai tortormu. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguanta, tarlumobi ma di hamu raja ni boru nami, bere ibebere, simatua ni boru nami. Di naung ro hamu manomba hami hulahulamuna. Marolopolop tondi nami, las roha nami dibaen hamu. Di na ro hamu manomba hami, dibaen hamu tangan nami marbungabunga dohot rupia. Alani amangboru, las roha nami, dok hata ni natuatua. Asa anduri do pangiari, hotang di bola dua baen pangarahutna. Horas do hami hulahulamuna di na manjalo sombamuna i. Tu gandana ma di hamu angka amangboru nami na mangalean. Alani amangboru, ro ma hami laho manabanabai hamu. Anggiat tu joloan ni ari on dapot na niluluan, jumpang na jinalahanmuna, hipas hamu mangalogaalogamu, dapot ma songon dok ni natuatua. Asa tanduk mursa na marnangkanak, tanduk gambas sangkotan. Di dia angka amangborungku, namborungku maringan mangalangka. Asi ma roha ni Tuhan, disi ma dapot pansamotan. On pe, asa laho hita laho manabanabai angka amangborunta, namborunta, berenta. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Asa ro hami laho mamasumasu angka namboru nami, amangboru nami, bere ibebere, simatua ni boru nami. Baen ma gondang sampur marame ma ba. Tu angka amangboruta husungi ma ate. Mauliate ma. Asa sahat di solu ma, sahat ma tu bontean. Tinogu ma tong do holena, toho ma tong di rondang ni bulan. Nunga sahat be tong ianakhonta na manjalo pasupasu pardongan saripeon, joro tua marhite naposona. Jala nunga sahat antong habuan tua ni gondangta. Asi ma roha ni Tuhan, antong leleng ma hita mangolu. Sahat ma tu panggabean tu parhorasan, sahat tu na saur matua. Antong ma diramoti Tuhan. Amang pande nami. Asa di Balige do huta matio. Di Parapat do anggo panatapan. Pancamang ma sitiotio, las padao ma tu hasahatan.